de. Ŋa mundiŋ fintari jee. Muna ye wandi bulu le taa de. Ee, wandi siŋ ne taa. Tekole ka ye wandi daa le taa de. N ko wandi ɲaa le taa. Muna ye wandi kaŋo le taa de. A fele a ye a faŋo taalu fayi de. Muna n ko bo bo bo. Muna ate filita le. Wayi le le le. Muna ate je le mume. Mama, mama. Muna n ko bo bo bo. Bidi bante. Bidi bante. Wayi le le le. Bidi bante. Muna ate je le mume. Bidi bante. Muna n ko bo bo bo. Bidi bante. Muna ate filita le. Bidi bante. Wayi le le le. Bidi bante. Ne ka ate je le mume. Bidi bante. M ba ate le ma Bidi bante. Niŋ i ye i taa tu jee, a ye a tara ite le be jee. Wallaay. Meŋ ye i ɲaa bo i taa, i tuta kooma le, ite le maŋ taa. Muna n ko bo bo bo. Muna ate filita le. Wayi le le le. Muna ate je le mume. Muna n ko bo bo bo. Bidi bante. Muna ate filita le. Bidi bante. Wayi le le le. Bidi bante. Muna ate je le mume. Bidi bante. Muna n ko bo bo bo. Bidi bante. Muna ate filita le. Bidi bante. Wayi le le le. Bidi bante. Ne ka ate je le mume. Bidi bante. Niŋ i ye i la aadoolu bo a la, doo taa si kiŋ luŋ doo la. Niŋ i ye i la aadoolu bo a la, doo taa si i filindi. Niŋ i ye i la siiloolu bo a la de, doo taa si i kayaŋ-kayandi. E duna, a baba, muna ate dibita. Muna n ko bo bo bo. Muna ate filita le. Wayi le le le. Muna ate je le mume. Mama, mama. Muna n ko bo bo bo. Bidi bante. Muna ate filita le. Bidi bante. Wayi le le le. Bidi bante. Muna ate je le mume. Bidi bante. Ne ka ate je le mume. Bidi bante. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ali baadimaalu Lamin Konate, m be ali bee kontoŋ na, Gambia diŋolu be dawrandiŋ. M be bii tiloo miŋ to, tenendiŋo le mu, tenendiŋo suutoo, tubaabu karoo tili 13. N niŋ ali bi taa muntoo le bii. Baadiŋolu kacaa, ŋa taa Mandiŋ Bantaba to. Ŋa taa ɲininkaaroo ke jee. Mandiŋ Bantaba, niŋ i nana diyaamu nuŋ, tumoo jaŋ niŋ Yaya Jammeh be jii la tumoo miŋ na, niŋ i kacaata Mandiŋ, muŋ ne be keriŋ wo temboo to, alihaaloo bi taa, alihaaloo be ɲaamiŋ. Kacaa diimaa ke moo le wo to. So, kabiriŋ wo bee to, aniŋ saayiŋ tembo, m faamaa baata Mandiŋ Bantaba le. So, n kumata ŋa naa bii, ŋa ali bee samba Mandiŋ Bantaba, ŋa ate ɲininkaa, muŋ ne be Mandiŋ Bantaba, ŋa ate wuraara. Assalamu alaikum. Wo lem tooɲaa. Assalamu alaikum, Mandiŋ Bantaba. M be ali wuraara la. Wo le mu tooɲaa ti. Bayiri i ye kumoo fo ɲaameŋ doroŋ, m be a ke la wo le ɲaama. Inshallah. Niŋ nte foloo si domandiŋ fo, Sadi Bora fanaŋ na. Inshallah. Alhaji Bora, Mandiŋ Bantaba. Ɲinaŋ, niŋ ali ye a moyi Mandiŋ Bantaba, wo le mu Alhaji Bora ti, aniŋ Alhaji Mohammed Dabo ti. Wolu le mu Mandiŋ Bantaba kaccaalaa baalu ti, aniŋ kafuɲoomaa Pam Kaŋ. Alhamdulillahi, Pam Kaŋ, at least bii de, waati maŋ tara jee to bii, bari ɲiŋ moo fuloo tuma doo bii, niŋ ŋa ɲoo ɲininkaa kuu jamaa la bii, a si seneyaa m bee, a si seneyaa m bee. Alhaji Bora, ali wuraara, aniŋ Alhaji Mohammed, ali wuraara, muŋ ne be diyaariŋ? Alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa i tantu baake, ŋa i jayi kaatuŋ aadoo lonnaa wo le ka aadoo nooma. Inshallah. Aadoo noomalaa wo le ka aadoo la nafaa loŋ. Woto bii kacaa kuŋ m be lafi la ŋa aadoo faŋo kacaa, muŋ ne mu aadoo ti. Inshallah, no problem. Aha. Yoo, a baraka baake. So, muŋ ne mu, ite, niŋ i ko aadoo, wo duŋ muŋ ne ti? Muŋ ne ite la fahamuroo to, muŋ ne mu aadoo ti? Haa, niŋ Mandinka kundaa niŋ i ye a moyi aadoo doroŋ, wo le mu i ye meŋ tari. Haa, i ye meŋ tari, anduŋ ite be meŋ tu la. Kaatu moo wo moo ye feŋ ne tari, anduŋ i be a tu la le. Bari ntelu la aadoo, niŋ i naata Mandinka kundaa, fasiŋolu bi jee le. Niŋ i naata Mandinka kundaa fanaŋ, Mandinka taaliŋo fanaŋ bi jee le. Yoo, aniŋ kuma kotomaa, ɲinnu bee maŋ kiliŋ de, bari i ka muluŋ ne de. Fasiŋo, taaliŋo aniŋ kuma kotomaa i maŋ kiliŋ. Muŋ ne wolu fata? Yoo, niŋ i ko fasiŋo, tubaaboolu ka a fo meŋ ye gesture, wo niŋ wo le ka taa. Haa, wo body language le ka maamaŋ wo to. Puru moolu si a fahaamu, wo le n ka tubaabu kaŋo doo dundi jee. Niŋ moo ye fasiŋ doroŋ, a si i juubee noo kafoo kono le doroŋ, a buloo tiliŋ a daa la, wo le mu ɲiŋ ti ŋa taa domoroo ke. Bari fasiŋo fanaŋ na story be m bulu, m be wo fanaŋ fo la i ye ne bii de. Bii be duu la le de. Tooɲaa la, acca, ŋa taa ko. Keebaa doo nene sotota Lamin. Konkoo dunta i la saatewo kono fo konkoo ka moolu faa. Fasiŋo na story le mu ɲiŋ ti de. Woto moo si a kate aadoo loŋ, niŋ i maŋ aadoo loŋ, i te fasiŋo loŋ na. Keebaa taata, a fintita, a taata yaariŋ yaariŋo na saatee doo to, a tara i ye ninsoo faa jee. Biriŋ i ye ninsoo faa, wo saatee moolu buka ninsi kuŋo domo. Bari konkotoŋo buka feŋ kesendi, ate ye ɲiŋ ninsi kuŋo naa, a ye a suuɲaa to dundi saatewo kono. Kabiriŋ a niŋ ninsi kuŋo futata suwo kono, a dinkewo a niŋ wo dammaa ne be koridaa kono, a ko a ye i si ɲiŋ maabo kuu de. A ko a ye kaatuŋ konkoo le be ɲiŋ saatewo kono, n fanaŋ si n daa feefee ɲiŋ na fo janniŋ Ala be n karijee la feŋ doo la tukuŋ. Dindiŋo ko a ye baasi te a la, paa keebaa ye ninsi kuŋo tu dindiŋo bulu, a taata sii bantabaa to. Ninsi kuŋo binoo be a bala, dindiŋo maŋ a loŋ a be teeraŋo bo la daameŋ puru ka ninsi kuŋo binoo be a bala puru ka naa tabi. A taata bantabaa to, a be wo fo la a faamaa ye ɲaameŋ, ɲiŋ kamma la sobiŋ sontoɲolu kana sobi, fasiŋ kumoo le fota jee. Niŋ i ko sobiŋ sontoɲolu, muŋ ne wo ti? Haa, mennu ye a loŋ ka a fo ko, niŋ i ye ninsi kuŋo too fo jee doroŋ directly i be sobi la le. Ko domoroo le be ɲiŋ yaa, i be taa suwo kono. Wo le mu sobiŋ sontoŋ ti, sobiŋ sontoŋ. Wo le mu sobiŋ sontoɲolu ti. Sobiŋ sontoɲolu. Tooɲaa la. I ka n na kumoo moyi le. Bari biriŋ ɲiŋ dindiŋo futata bantabaa to, dindiŋo na hakilitiyaa, a ko a faamaa ye, baaba, i juubee siiri fulaŋ kono, ko niŋ i si naa bina kalamankuŋ kaleera kono. So, kabiriŋ a ye wo to fo doroŋ, ate ko manti kuwo ɲiŋ bee, ate ye wo bee le fo kumoo ɲiŋ kono, bari a tuta a faamaa le bulu ka understand a ye miŋ mean, wo doolu, c'est-à-dire wo doolu kana kalam. Sobiŋ sontoɲolu be siiriŋ de. I ko a ye ko bari i la ɲiŋ dindiŋo maŋ kuluu, bari keebaa ye a loŋ dindiŋo ye daameŋ maa. Kaatu a ko a ye ne ko i juubee siiri fulaŋ kono, ko niŋ i si naa bina kalamankuŋ kaleera kono. A ko a ye kumoo kono, a ko a ye ne ko, silaŋ ite ye ninsi kuŋo tu nte bulu, ite ye a meŋ ninsoo niŋ a kuŋo te kuŋ noo la kaleeroo kono. Teeraŋo be mintoo le? I ka jee moyi? N ka jee moyi. Diŋ keebaa doolu ka a ye i la ɲiŋ dindiŋo maŋ kulaa, a ko i ye bari ali a bula n be a tara la suwo kono. A ka diyaamu nte le kaŋ ko teeraŋo maŋ tara sakaadoo kono. Dindiŋo faa ye dindiŋo jaabi. Haa, so diŋ tontoɲolu ka a ye i ɲanta i la ɲiŋ kuluu la, a maŋ kuluu, bari keebaa ye a loŋ meŋ be keeriŋ, dindiŋo ye a loŋ meŋ be keeriŋ. A naata suwo kono, a ye teeraŋo bondi sakaadoo kono, a ye ninsi kuŋo binoolu bee bondi a bala, a ye ninsoo toboto fo a moota. Silaŋ ka taa faa kumandi bantabaa to, sobiŋ sontoɲolu ka naa sobi, domoroo domo waatoo siita. A futata a niŋ Kumboo, a ko a ye baaba, a ko a ye Lamin, i ka muŋ ne Kumboo? A ko a ye mootaa kundaa dindiŋolu ko itelu le wuluu tiloo siyaata nte ti. Domoroo moota saayiŋ. Moota. Domoroo moota. Mootaa kundaa. Haa, mootaa kundaa dindiŋolu ko itelu le wuluu tiloo. A ko a ye taa, i ye a fo i ye biriŋ londi santo sumayaa tiloo la ite wuluuta. Taa domoroo londi santo sumayaa. So a ka munta, itelu, a ka diyaamu le, diyaamoo ka a ke ɲaama, ɲaameŋ ye a loŋ ko, itelu la key words si tara wo diyaamoo kono, bari a tara ko, they can, you know, i ka a fenke le, i ka Tubaabu kundaa, i ka Lamin. Haa. Tubaabu kundaa i ka a fo le figurative language. A banta. Very good. Yeah, literature student le mu ti, Arafa. Ŋa credit le high school. Yeah, a fo billahi. Muŋ na Shakespeare be diyaamu ko, Arafa. Ŋa English credit le, ŋa ate credit. Yaa, tooɲaa la. Wara n ko. A to duŋ, Shakespeare le, a to duŋ, i be meŋ ke la saayiŋ. Ŋa a moyi be, because i la field be ɲaa. Bari ŋa, anyway, ŋa tenteŋ kacaa la foloo. Janniŋ m be kacaa bondi. I ka ɲiŋ literature meŋ fo teŋ, Mandinka kundaa literature, m be wo le fo ke teŋ. Ɲiŋ kumakaŋo kono, tubaaboolu la personification bi jee, tubaaboolu la metaphor bi jee le, tubaaboolu la synecdoche bi jee le, tubaaboolu la métonymy bi jee le, tubaaboolu la oxymoron bi jee le. So, munta ko, kaŋo ɲiŋ yiriwaata le de. Haa. A tambita yiriwaa la le. Niŋ meŋ maŋ kaŋo ɲiŋ loŋ, ite le maŋ kuu loŋ, bari kaŋo ɲiŋ mu kuu loŋ kaŋo le ti. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi. Ŋa passion na fo i ye wo la, passion na misaaloo ŋa wo le fo i ye. I ye a loŋ silaŋ passion ɲanta koyi la moolu ma le. Mandinka taaliŋo. Muŋ ne mu taaliŋo ti? Taaliŋo ɲinnu mu history le ti mennu ye a loŋ ka a fo ko niŋ meŋ mu tubaabu karandiŋo ti Animal Farm karaŋ, bukoo ɲiŋ. Animal Farm is a sample of Mandinka taaliŋo. Haa. I ka ninsoolu le use, suluwolu niŋ saajiyolu niŋ baalu niŋ saŋolu. I ka wolu le taa, i ye a ke story ti, bari hadamadiŋolu la character, i ka wo le personify, tubaaboolu ko a ye personification. Tooɲaa maŋ sabati. Allahu akbar. Lamin, n ko i ye niŋ Alaaji Boora dammaa ŋa Gambia kanandi la aadoo la karoo la, fanfoo mu jalintaŋyaa le ti. Wallahi. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi. N ka a moyi. Suluwoo niŋ saŋo. Saŋo ka meŋ represent, Mandinka taaliŋo kono, saŋo ka keseyaa le represent. A ka tara keseyaa la tunkuŋo la. Suluwoo ka tara tooleeyaa niŋ bumbayaa la karoo la. Wo bumbayaa, Animal Farm fanaŋ ye wo le taa, i ye a ke play ti. Animal Farm taaliŋo le mu. Tubaaboolu ka a fo le, it can be fictional, it can be also a true story. True story. So, taaliŋo doolu bi jee, wolu mu tooɲaa le, but taaliŋo doolu bi jee, they are more of fiction. So, Mandinka taaliŋo fanaŋ, ŋa a miira ŋa domandiŋ maa jee le, bayiri kumoo niŋ ŋa a siyandi, Boora fanaŋ daa be ŋa ɲaa kaŋ. Wallahi. So, a ko munta ɲiŋ taaliŋolu teŋ, wo le moolu ka a fo taaliŋ, taaliŋ. So, a si ke noo doolu bi jee, they were true stories, but they were fictions. Wo fictionolu ɲiŋ, niŋ i ye a je wolu doolu Mandinka keebaalu ye wolu doolu laa, muŋ ne ye a tinna i ye wolu fictionolu ke noo pour, muŋ daliiloo le ye a tinna i ye wolu doolu dadaa noo pour ka wo dundi jamaanoolu kono pour moolu ye i lamoyi la pour i si i faŋ nafaa noo wo to ɲaameŋ? Fo tubaaboolu ka a fo meŋ ko i la korosiroo le ye a yitandi le baŋ, i la experience loŋ baŋ? Muŋ ne, i ye wo soto noo ɲaadii le? Tubaaboolu ka a fo le moral lesson, Mandinkoolu ka a fo le ko ka kuu loŋ ka bo aadoolu bala. Haa. Kaatu ɲiŋ meŋ maŋ aadoo loŋ, i te Mandinka taaliŋo loŋ na. Yoo, silaŋ Mandinka taaliŋo niŋ i maŋ a loŋ horomoo niŋ buuɲaa faŋo, ite ɲanta keebaalu buuɲaa la ɲaameŋ, aniŋ taaɲaa duniyaa faŋo kono, i te wo kalamuta la. Bob Marley ka a fo le, if you know where you coming from, you know where you going. Wo fanaŋ be ɲiŋ Mandinka taaliŋ kiliŋo le kono. Lamin. Bukoo ye wo le maa jandi. Wallahi. Ndaa bukoo ye wo le maa. A bee te fo noo la bii. Lamin, niŋ n bota wo to, kuma la sutiyaata, n ka kumoo ɲambaasi le doroŋ. Bari ɲiŋ peejoolu faŋo, peeji wo peeji be yele la luŋo meŋ na, wo luŋ nte niŋ ite niŋ Alaaji Boora, n be ɲoo karisinoo baŋ na le. Wallahi. Haa. I tooɲaa la. Silaŋ ka naa mintoo le, n ka mintoo le wali ŋa kuu saba le fo. Silaŋ n ka taa Mandinka kuma kotomaalu to. Wo lemu proverbs. Proverbs. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi. N ka a moyi. Yoo, proverb la sampuloolu mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ kamma la, niŋ keebaalu dammaŋ lafita ka diyaamu ɲoo ye, maŋ lafi moolu ye a fahaamu i be meŋ ma. I dammaŋ si diyaamu ɲoo ye, i ye ɲoo ŋunta a la. Bari moral lesson be a kono le de. Wo lemu ɲiŋ ti ko niŋ i ko i ɲonta i wututa doŋ ti i maŋ fele feŋ ti la ka buloo koso a ye. Wo mu sampulu kiliŋ. Kunkeŋ fanna saatewo ɲaadiŋo buka a tee, wo mu fula ti. Niŋ i ye baali niŋ saajiyolu je buŋ kiliŋ tili bula sanjoo la, saabu saba. Bari ɲinnu bee ka feŋolu le taa, tubaaboolu ka a fo meŋ ye ka i represent le in a different angle. Ɲiŋ kamma la dindiŋolu si a loŋ muŋ ne mu Mandinkayaa ti, muŋ ne mu cosaanoo ti, muŋ ne mu Mandinkayaa ti, muŋ ne mu aadoo ti. Ka kuwo bee faranfansindi ɲoo kono. Bari dulaa angle doo fanaŋ bi jee le, a kummaayaata, i ka a fo meŋ ye ɲoo tomboŋ, ka ɲoo tomboŋ. Haa. Komi kaari daabaa ko muntu bamboo. Wo ɲoo tomboŋ fanaŋ be n na aadoolu le kono. Sanoo maalu le ko. Ay, maa je jaloo. Jaloo ka a fo la daara faanoo ka ɲiiɲaa bele bele baalu la. Sunkutu kunsi ɲantaŋo ka yandaa neesi kaloolu la. I nuŋ kuntu i fombayi daa kala banko sewo. Akbar. I si naa doolu moyi, i mulunjaŋo ko kaburuto ɲankumoo. Kaburuto ɲankumoo de, niŋ ŋa wo je de, niŋ boroo bi taa. Yoo, i si naa doolu fanaŋ moyi, kaŋ sutuŋ ko buudumboo. Buudumboo, muŋ ne mu buudumboo? Lamin Konaté. A fo naamu. Naamu. Mandinka kundaa niŋ kacaa diyaata, i ka a jinkaŋ naamu le la. Naamu. Alhaji Mohammed, naamu. Lamin, kuwo doolu bi jee, m be wolu tu la jee le. A bee fo. Haa. N ko i ye kuwo doolu bi jee, m be wolu tu la jee le. Dindiŋolu fanaŋ na tombondiri ɲiŋ la ɲoo tomboŋo, niŋ i lafita ɲoo jelendi le, i si naa doo moyi ko i fontini jariŋ ko baa kotondi ye a kala domo. Kono kajjendiŋ ko misiraa baariŋ. I si naa doolu moyi i be nooriŋ ko fiti bolondi na tuuraa. Duuma juubee, santo juubee, tee meseŋ ko duntumaa la laŋ polisoo, wo mu dindiŋolu la ɲoo tomboŋo ti. Sunkumbaa jankeriŋ ko fatansee naa. Ɲinnu maŋ ke bii ti, ɲinnu siyaata ntelu faŋo bee ti le, siyaata hani mennu ye ntelu wuluu, Ala maŋ a tu la n daa ye siyaata wolu bee ti le. So, kumoo la siimaayaa ka, niŋ i ye a je kumoo travel ta all the way from 80, you are talking about 80, you know, 100 years, 200 years, 3000 or 1000 years ago. Fo kumoo la travel ka naa ka siimaa fo taa fo bii la, wala a ka munta ko a ka, you know, a ka kotobo le, a ka ke le, wo le ye a tinna a siimaata. Haa, kumoo, tubaaboolu ka a fo meŋ ko oral. Mandinkoolu ko diyaamoo. Because Mandinkoolu fanaŋ naata fo ko tooɲaa, I ko wuliyaa, a ka siimaa le, bari mooloo ka diyaa, bari a buka siimaayaa. So, n ye a je ɲiŋ kumoolu siimaayaata, muŋ ne ye a tinna, wala tooɲaa le be a kuwo kono? Tooɲaa le bi jee. I ye a loŋ ŋa a fo i ye jaŋ ne, n ko i ko kumoo doolu bi jee, they are fictional, but they are moral lessons. Anduŋ wolu maŋ ke tana ti. Because nuŋ to, taaliŋo doolu ka laa le, i faŋo ka a loŋ ne moolu la hakkilidiyaa le ye ɲiŋ taaliŋolu create. But niŋ i ye wo taaliŋolu taa bii, bii Lamin, niŋ kodoo baa Gambia la industry rich-ta, Mandinka taaliŋo doolu laata, ntelu si wo ke noo movie ti le. Nigerianolu ka wo le ke movie ti de. I ka a ke village film ti, i ka a ke king film ti. Nollywood. Haa, wo Nollywood, hani Gambia wood, n si a soto noo jaŋ. Because niŋ i ye a jiibee, janniŋ kuwo be nafaa soto la, janniŋ kuwo be kummayaa soto la, janniŋ moolu be lafi la kuwo la, i ka a je le ko, wo kuwo ɲiŋ, sako miŋ ka munta movie ti, it's like, it's a reflection of everyday life. Or it's addressing our social issues. Kadi Kebe. Niŋ meŋ ye a lamoyi nuŋ to. Nte luŋ foloo meŋ ŋa a lamoyi 1992 loŋ, ɲaajiyo bota n na le. Anduŋ ŋa a lamoyi le, n maŋ a juubee de. Kadi Kebe. So niŋ ŋa a juubee movie to, nte be ke la ɲaadii? Lamin, ali ŋa aadoo faasaa. Moo wo moo daata aada kuwo to, a faa Alhaji Mohammed ko i perdita le. Moo perdiriŋo duŋ, wo buka kooma niŋ ɲaato bo ɲoo to. Wallahi. Wo la baluwo ka sankuraŋ sankuraŋ a bulu le. Sankuraŋ sankuraŋ, muŋ ne sankuraŋ sankuraŋ ti? I ye a loŋ tubaaboolu fanaŋ ye wo soto le, i ka a fo meŋ ye onomatopoeia. Onomatopoeia literature la word loŋ. Mandinkoolu ye a soto le. Whereby the sound will depict its meaning. Niŋ soundoo doolu bi jee, a la soundoo ɲiŋ ne be a tandi la ko kumakaŋo ɲiŋ ye muŋ ne, niŋ i ko hmm, hmm, hmm. That means be careful. So, i ka a fo le ko hmm, hmm bee maŋ ke buwo ti, buwo sunkaŋ ti. Hani, a maŋ ke buwo, buwo bee, buwo le sunkanta de. Kumakaŋo ne sunkanta. Anduŋ kumakaŋo a ka sunkaŋ ɲaa wo ɲaa, bari a buka toli. Allahu akbar. I si jee firiɲe, i si woto firiɲe noo ɲaadii le? Haa, niŋ n ko kumakaŋo ka sunkaŋ, bii niŋ n bulata ite Lamin la, kumoo ɲiŋ a be i dimiŋ na, wo le mu a la sunkaŋo ti. Bari a te toli la, a te toli la ɲaadii, waati wo waati niŋ i ye a senkaŋ, kumakaŋo ɲiŋ ka kuteyaa i bala. Wo le ye a tinna i ko kumoo buka toli. M maŋ a loŋ fo i ka n faham le baŋ. N ka i faham. N bi naa telefonoo dii la Bora la, bari janniŋ n be a dii la a la, n be kuma dantaŋ ne fo la. Bari n na next topic fanaŋ, wo be ke la toolee, muŋ ne mu tooleeyaa ti. Next week, niŋ i ye n call, n be wo le kata. No problem. A baraka baake, Alhaji Mohammed. Alhaji Bora. Haa, bari n ŋa ɲiŋ dulaa lafaa jee. Bora mu n karammoo le. Haa, n bi naa telefonoo dii. Lamin. Mandinka kaŋ kiliŋ be n bulu, n ka to a fenkaŋ. N ko i ye konkoo to muru kotoo le, konkoo to kuutoo kotoo, kulu kotoo bo ɲaaloo. I ye n filindi wo to le de. Konkoo to. Konkoo to. Muru kotoo. Konkoo to muru kotoo. Wo le konkoo to kuutoo kotoo, kulu kotoo bo ɲaaloo. Ay, Alhaji Mohammed, wo mu daa bambaŋ le faŋo ti de. Baaba. I si jee firiɲe noo de, please, jee firiɲe domandiŋ. Haa, i ye a loŋ, konkoo to muru kotoo meŋ bi jee, aniŋ kuutoo kotoo meŋ bi jee. Ɲiŋ muru kotoo meŋ be wo konkoo to, wo le ɲiŋ kuutoo kotoo, kulu kotoo bo ɲaa loŋ de. Wo a be wo ɲaa loŋ ɲaadii le, wo le mu ɲiŋ ti ko hadamadiŋo, moo te a loŋ na niŋ a maŋ ke Ala meŋ faŋo ye a daa. Kaatu niŋ i te Lamin Tizar diyaamu la, ŋa n daa dii i ye, n konoto, n maŋ i like. Ŋa i koŋ. Woto meŋ be hadamadiŋo sisoo kono, Ala meŋ ye wo kii jee, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Moo ka sobi moo la, bari moo buka moo loŋ, ka ɲoo ketu la doroŋ. Wallahi. Ŋa kaari loŋ baake, i ye a muluŋ loŋ, bari a kono i maŋ wo loŋ. Wo le ye a tinna n ko konkoo to kutoo kotoo, kulu kotoo. Muru kotoo meŋ bi jee, wo doroŋ ne ye wo ɲaa loŋ. Inshallah. A baraka baake. A baraka Lamin. Yaa, ŋa Alhaji Bora faa, samba daabaa ŋa ɲaa la, ŋa taa Alhaji Bora, Alhaji Bora, i wuraata, Manding Bantaba, i naata i wuraata bii. Muŋ ne be Manding Bantaba, Alhaji Bora? Alhaji Mohamed Manding Foɲe jee le. Ite duŋ, ite be muŋ ne fo la moolu ye bii? Muŋ ne be ite la saayiŋ bii? Lamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa Ala tentu, n si a fo alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa Mansa Talla tentu daaɲaa saba. Baawo tenturoo le be n niŋ a teema. A ko, ali n tentu, ali ye n tentu kuu wo kuu la, n si a lafaa ali ye. Woto alhamdulillahi rabbil alamin. Lamin, nte meŋ be n daa doroŋ kumakaŋo le mu. Yoo, baawo Mandinkoolu ko diyaamoo, diyaamoo ye diyaamoo, wo le mu ɲiŋ ti feŋ ne ɲanta fo la, miŋ ɲanta diyaa la, Mandinkoolu ko diyaamoo, diyaamoo kotoo mu ɲiŋ ne ti, i maŋ a moyi ko diyaamoo. A ye diyaa moolu ye, kumoo fo miŋ ye diyaa moolu ye. Baawo daafeŋo fisamantewo bee ye a fo Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, kiisoo niŋ neemoo be a ye. A ko niŋ hadamadiŋo i daa te kuma kendoo fo la, woto i daa ye i dee. Woto Mandinkoolu naata fo diyaamoo. Meŋ ɲanta diyaa la, wo le ɲanta fo la moolu ye ko diyaamoo. Haa, baawo niŋ i ye a je kuma diimaa. Kuma diimaa niŋ ate maŋ baŋ, kuma kuumaa maŋ ɲaŋ na fo la. Yoo, duniyaa duŋ mu kaccaa le ti. Aduŋ kaccaa buka taa noo diyaamoo kooma. Woto kaccaa ɲanta ke la kuma le ti, miŋ be ke la kuma kendoo ti. Kuma kendoo a ɲanta le niŋ i ye a fo daa wo daa a ye diyaa moolu ye. Bari kumoo miŋ si fitinoo wulindi, wo kumoo tenkundi jee. Tooɲaa doo bi jee, niŋ i ye a loŋ a fota doroŋ, duniyaa bee si seŋ ɲoo la, moolu si seŋ ɲoo la. Wo tooɲaa la kuwo, i si a hakkilimaaya juubee. N maŋ a fo i kana a fo de, kumoo koleyaata, bari i si a hakkilimaaya juubee. Baawo Mandinkoolu ko niŋ fitinoo be ɲoŋ kotoriŋ, ate ka tooɲaa miŋ na fo batu, ate fanaŋ ye naa boyi. Woto tooɲaa maŋ ɲaŋ na fo la. Fitinoo be ɲoŋ kotoriŋ, a faŋ ye jana, a ye tee kumba tereesoo muta. Ate ko tooɲaa fo noo keta la, ate fanaŋ n bi naa a taa ke la. Woto tooɲaa maŋ ɲaŋ na fo la. Wo be ko la doroŋ i ye buwo kuusu munaa la. Mandinkoolu fanaŋ buu kuusu munaa la, munaa hani bii noo bota n daboo daa to le baŋ. N be daamiŋ buwolu to. I maŋ taa noo ɲaato, i maŋ taa noo kooma, i be yeŋ de, i be tee faŋ ka siyaariŋ noo to. Mandinkoolu ka a muna ko tee fankaasoo. Haa, i be teema fankaa siyaariŋ noo. I maŋ taa noo kooma, i maŋ taa ɲaato, i be tee kumba tereesoo mutandi. Mandinkoolu ka a muna ko tee balintee yeŋ de mu. I boolu. I bere maa loŋ, beroo duŋ, hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ke la ko beroo, niŋ i ye i fayi daamiŋ dukku i bi jee. Niŋ moolu maŋ i sika walla podondirilaalu niŋ sita fayi bunnaalu ye i sika, i buka boyi noo noo. Woto kumoo le be n daa doroŋ. Ka ɲoo hakkili bulandi, muŋ ne mu kunuŋ ti, muŋ ne mu bii ti. Baawo Muhammed ka miŋ fo loŋ. Yoo, aadoo, cosaanoo, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ duniyaa loŋ. Bii feŋ te, kunuŋ feŋ te, bari a meeta le. Yoo, tarakuu kotoolu le mu, miŋ ye a loŋ ko tutuu feŋ niŋ fuyi feŋ niŋ kuyi fulaa feŋ ne, n mamoolu ye a tu jaŋ ne puru ŋa n nafaa la. Yoo, woto wo aadoo niŋ cosaanoo, niŋ i ye wo loŋ foloo foloo, i ka i bo dulaa loŋ, i ye i taa dulaa loŋ. Kantu niŋ i ko hadamadiŋo i ye i taa dulaa loŋ, a maŋ ke i be siiriŋ teŋ de, i ye a loŋ ne i bi taa kaŋ Banjul ne yo de. Niŋ i ye i bo dulaa loŋ, i bota daamiŋ, i ye a loŋ wolu ka maa ɲaamiŋ, wolu ye i kuluŋ sinfaa miŋ na, i ye jee keeɲaa loŋ i ka maa ɲaamiŋ, i bi taa daamiŋ, niŋ i futata wo to fanaŋ, i ka wo buuɲaa kiliŋ niŋ wo kuluu kiliŋ niŋ wo horoma kiliŋ le samba wo to. I ye miŋ tu yaa, i ye miŋ tu wuluulaalu ye, i ye kuutoo miŋ tu suwo kono, i taata kuutoo faa wuloo kono, niŋ i taata wandiyaa, i ka wo kuutoo kiliŋ ne fanaŋ tu wo to, i taa kuutoo faa wuloo kono. Bari ŋa i kibaaroo moyi le, biriŋ janniŋ i ka bo ne yaa, kuu fula le bi jee, wo le ɲiŋ ti i la kendeyaa ŋa wo le moyi walla i la jawuyaa. Haa. Janniŋ ɲiŋ ka naa jaŋ de, ŋa a la kumoo domandiŋo moyi le, n sobita le. Haa, wo le mu a la kendeyaa doo futata m ma le, ɲontaŋ loŋ. Alla, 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 bari ɲiŋ daajikoo koleyaata. Aduŋ Mandinkoolu ye a fo le ko daajikoo mu kuntiɲoo le ti, niŋ i ye a lii a ka soroŋ. Hadamadiŋ daajikoo buka faliŋ, suloo nene maŋ seloo baayi. Mohamed Lamine Konaté, i too mu Mohamed le ti. Baawo niŋ i ye a moyi Mohamed Lamine, wo loŋ Al Amin, lannamoo. Wo loŋ de, wo loŋ i ko Al Amin. Haa, Mohamed le mu ali too ti doroŋ. Lamine, i ye wo laa le jee le, Al Amin, lannamoo, Mandinkoolu ko Lamine. Ah, ok. Bari nte maŋ laa, nte maŋ quality soto de. Haa. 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 I ye a loŋ n ka daamiŋ fo i ye, wo le mu wo ti. Hadamadiŋo nene maŋ a jikoo baayi, niŋ suŋ ko i ko ŋa suuɲaaroo bula a ɲininkaa niŋ a ye wandi feŋo tomboŋ fo a be a murundi la. Haa. N faamata kaari je la, fo a si bayi kutoo soto, fo a si saykulu kutoo soto, fo le suu kutoo. Bari a daajikoo, wo nene maŋ faliŋ. Wo le na Mandinkoolu ko daajikoo mu kuntiɲoo le ti. Lamine, niŋ i ye kuŋ baabu Alla londoŋ salanoo to, a meeta ɲaa wo ɲaa a ka soroŋ. Hadamadiŋo nene maŋ a daajikoo baayi. Moo mu miŋ ti a moolu ti doroŋ. Wo le na Mandinkoolu ko ɲankumoo niŋ a diŋo bee muusu. Wallahi. Haa. I ye a loŋ Lamine, ali ŋa fata faŋ tubaabu yandoo le, i maŋ ke miŋ ti, i te ke noo la wo ti, i mu miŋ ti so wo la, n'o te jele feŋ mooyaa le ka naa i tara jee. Wallahi. Feŋ si mee koyoolu kono ɲaa wo ɲaa, i te ke la feŋ ti. I te ke la tubaaboo ti. Yiri buloo si mee yankala baa kono ɲaa wo ɲaa, walla i tunnaŋ a te ke la bamboo ti. Ka i la aadoo loŋ, ka i la kaŋ loŋ, ka i bonsuŋ loŋ, ka i la cosaanoo loŋ, ka i koorewo loŋ, ka i dambewo loŋ, ka i koomoo loŋ, ka i lasiloo loŋ. Lamine, wo maŋ ke kuɲimbaliyaa ti wayi. Wallahi. Niŋ i ye a moyi kuɲiŋ, wo le mu kaari fahamuta, a sondomoo kammalita, a sondomoo yiriwaata, a barakata. A ye feŋ suutee, a sobita feŋ na, a ye moolu samba ɲaa loŋ, a ye kuu ɲaa loŋ, a ye kuu kee ɲaa loŋ. Wo le mu kuniŋ. Bari kuniŋo maŋ tara dendiŋ ɲiŋ na ka ice cream domo. Doo ye ice cream domo, n'o maŋ ɲaŋ na ice cream domo la, n'o ye wo domo a la sukuru kuuraŋo le ka maamaŋ. Feŋ doo bi jee ite taata a saŋ, ite maŋ suula wo la, wo te ite la sila ti. Meŋ mu ite la haajoo ti, ite jenketa wo ye le. Hadamadiŋo ɲanta ka wo fanaŋ loŋ. Moo miŋ ite ɲanta ka three quarter le duŋ, i ɲanta kurutu sutuŋ duŋ ne ko fo kurutu jaŋo duŋ, Lamine, niŋ Ala maŋ ite la mantaa beŋ. I be ke la moo le ti, ali n je faanoo fele sitiliŋ na, mee fele feŋ ti, wo le ka a fara i la, wo le be labaŋ na jee. Baawo Mandinkoolu ko ɲiŋ jele feŋ ye buloo kosi, mee fele feŋ ti, maŋ ke feŋ ti, wo le ka lenjaŋo fara ka i doŋ. Ɲiŋ bee be Mandinka duŋ. Mandinka ɲiŋ bee fo le. Muhammed ka miŋ fo ko wolu le mu kuma kotoolu ti, i ka a fo le ko proverb. Niŋ i ye a moyi pasindiroo Mandinka kaŋo to, wo loŋ ka moo koto bulandi, i ye moo sobindi, a keeɲaa niŋ a keekuwo, a ɲanta miŋ ke la, a ɲanta miŋ fo la. I maŋ a je waatoo doolu i keeɲaa kabaji moo ye. Niŋ ali be moo kooma kuma kaŋ a baa kaŋ na, ali sobita ko kaari kana doroŋ i ɲaa je, i ka a fo Mandinka kaŋo to siyo bulata nonoo kono. Hani nonoo te looriŋ jee, siyo bulata nonoo kono. Bari meŋ maŋ kaŋ loŋ, a maŋ kuu loŋ, a maŋ kuu ɲaa loŋ, wo ka a fo le nonoo le, nonoo ti daŋ, sii jumaa le bulata nonoo kono? Bari a maŋ a loŋ. Miŋ kana a maŋ lafi ali ye wo le loŋ ko siyo bulata nonoo kono. Kuma kotoo fo doo bi jee, wo niŋ teelindiroo niŋ fiinaarinoo le ka taa, aniŋ kajafiroo niŋ tenkerendiroo. I si tara i tiɲaa la, niŋ i maŋ kaŋ moyi i buka a loŋ. Niŋ i mu musu ti, musoolu be i teeliŋ na, i ko i Binta Kajake, doolu ko i n Kumba Silla, doolu ko i n Baajuku Baa. A tara i be ite le ma. Niŋ kewolu le, i ko i n Falli Kebe. Doolu ko i ye Faa Burama. Doolu ko i ye Bakar Banjul, doolu ko i ye Ɲinkala, doolu ko i ye Teeraŋ, a si a tara i be ite le ma. N ka kaŋ la fo i ye teŋ. Bari nte ŋa kuu doo fanaŋ je kuwolu kono. Ali ka ɲiŋ meŋ be ɲaŋ, n be fo teŋ a la kummaayaa ɲiŋ. Ŋa domandiŋ loŋ jee kaatuŋ, juujuu, niŋ moolu taata, na ɲiŋ kuyambayoolu miŋ ka ke nuŋ. Niŋ moolu taata wuloo kono, sometimes moolu ka tara kara kiliŋ, kara fula, kara saba ɲoolu, moolu ka tara wuloo kono. I be ɲiŋ pasindiroolu miŋ fo la kaŋ, i ka ɲiŋ pasindiroolu le ke fo moolu ye, ka i baa ɲaa loŋ. Ka i be moolu buuɲaa la ɲaamiŋ, i be horomoo niŋ buuɲaa. Alhaji Lamin Konate. Mandinkoolu ko moo miŋ lafita foonoo la, niŋ i ye totoo ke a daa kono, walla i ye i keroo, a ka tara i ye a foonoo la le. Ye firiɲe. Haa. Lamin. Moo miŋ be lafiriŋ ka diyaamoo jaabi, ka kumoo jaabi, niŋ i taata kumoo bula la, a niŋ loŋ, a be i jaabi la le 100. Bata. Muŋ na niŋ jusoo be i maa kaŋ, i ye keroo ke i daa kono, i te tariyaa la foonoo la, walla totoo. I ye ɲiŋ dulaa miŋ fo, m batu ŋa jee jaabi, ɲininkaaroo wucoo kana jaŋ. Tumandoo baa to jaabiroo doo bi jee, wo le fanaŋ konoo ka fanu hani ɲininkaaroo ti. Lamin, baraa le warata jiboo ti, bari jiboo le ka baraa samba. Bakubor. N tooɲaa fo, wuliyaa. I tooɲaa. Lamin, ali ŋa dindiŋolu bulu i be funtuŋ kono ka i samba ɲaakaato. Baalu ka a fo ko haa, m maŋ lafi a ye a faŋ ŋaɲaa, sumayaa kono a be kendeyaa la juuna le, kuma te. I dimi be kendeyaa la juuna le, a te a faŋ ŋaɲaa la, bari siniŋ kiliŋ te a la, ite baa la miŋ daa sayi la jibidaa to, a te faa ɲaa sumayandi la. N ko tubaabu tiloo. Dindiŋo ye wuluu lookuŋ kiliŋ fulanjaŋo maŋ timma faŋ i ye a kuyaŋ. A te a ŋaɲaa la, a te bo la a kalama. Bari siniŋ niŋ a menta, a fanaŋ te bo la a faŋ kalama, aduŋ a si bula ite la, a te bo la a kalama. Baawo i ye a sunna la, a maŋ bo a kalama. I ɲanta batu la a ɲaa ye fanu, a ye a loŋ muŋ ne mu duniyaa ti, a ye a loŋ muŋ ne mu kasoo niŋ tanoo ti, i ye a sunna, i ye a samba wuloo kono, kari saba, walla kari fula saba ɲaŋ, i ye a bondi, niŋ i be a bondi la, niŋ a ye a fo n taataa, n binki, n baabaa, n fandi, n mama, a ye moolu buuɲaa. A ye kaaɲandulaa niŋ dandulaa ke a la kuu to, a kana futa lanna tambi tendaa, a ye daŋ kuukuu tendaa, walla a ye futa kuukuu tendaa. Niŋ i ye a je wo tumoo moolu ka juujuwolu ke suwolu kono, i ka juujuwolu ke saatolu to, suu koomoolu to. I ka dindiŋolu karandi le. Keebaalu be kumandi la ɲaadii le, keebaalu be buuɲaa la ɲaadii le, niŋ i niŋ keebaalu be miraŋ kunna, ite ɲanta ka maa ɲaadii le, niŋ i niŋ keebaalu be siiriŋ, ite kaŋ maŋ ɲaŋ na ka sara, i maŋ ɲaŋ na ka kumoo doolu fo. I maŋ ɲaŋ na ɲendiri ke la, i ɲanta i faalu batu la ɲaamiŋ, i faa fulaŋ mu i faalu ti, ka i karandi mandinkayaa la, i ye i karandi moofiŋ kuwo la, i ye i karandi siyo bee la kuwo la, i mu siyo sii ti. I ye i karandi ŋansiŋ denkiloolu la. Feŋ maŋ mandinkoolu moyi. Ŋansiŋ denkiloo kono. I ko keebaa dunta bara, i ye baaraa jani, a sayita dunta komboo, kana komboo jani. Keebaa kuloolu minnu lafita ka kulloo kuwo ke, i be wolu le lamaa. Niŋ keebaalu be duŋ na ka kulloo ke, i maŋ ɲaŋ na ka keebaalu la kulloo daŋ waaɲaari. Niŋ a borita a dunta dulaa doo kono, baawo ŋa a loŋ baaraa kitiŋo wo te jani noo la, bari baaraa janoo, baaraa jaaroo ka jani le. Niŋ a dunta baaraa jaaroo kono, i ye baaraa jani, niŋ a taata a dunta homboo kono, homboo mu kuwo le ti, kana wo homboo jani. Ŋansiŋ denkiloo le mu ɲiŋ ti. So a ko munta wo fanaŋ miŋ ne fo wo le mu buuɲaa, keebaalu la buuɲaa, wo le, Haa, ka keebaalu sutura, ka i buuɲaa. Bari saayiŋ dindiŋolu maŋ suturoo soto, ntelu saayiŋ dindiŋolu. Saayiŋ ntolu dindiŋolu saayiŋ n ka too, n ka loo, n ka n na alifaalu neŋ. N ko le je moolu bala saayiŋ. Wala, tiɲaaroo keta le de, Alhaji Bora, tiɲaaroo keta le de. Lamin, n ko a bee ɲiŋ juujuutoo taabaliyaa le mu. Deenaanoo be funtuŋ kono, i ye a kuyaŋ, i ko tubaabu tiloo. Niŋ miŋ ye miŋ diŋ lipa, i ko police. Lamin, ite la dindiŋ ye a kuntiŋ saatee kono, niŋ i ye kuu ke wandi keebaa si i muta a ye i lipa. Niŋ i taata a fo i ye baabaa ye, baabaa ye i muta a ye i lipa. Kaatu saatoo bee le kaaɲanta Lamin to. Lamin, kuluuroo koleyaata Mandinka kundaa saayiŋ. Wallahi. Niŋ Bora be musoo ɲiniŋ na, a ye Lamin bondi a kalama. A niŋ Lamin ye wo musoo ɲiniŋ. Wo to ŋa wo diŋ soto diŋ kono, n niŋ Lamin ne denta. Niŋ wo dindiŋ la kulliyoo siita, Lamin ne be kuwo bee ke la, a ye dindiŋ, a ye munkoo janjaŋ moolu bee keema, a ye duŋ saatoo bee kono, n na musoo niŋ Lamin na musoo kuruwolu janjandi, i ye kuwolu ke. De, niŋ wo dindiŋ nte ko m be wo kuu, Lamin ko a be wo kuluu la, n ko Lamin maŋ ɲaŋ na a kuluu la. Wo to moo wo moo be musoo ɲiniŋ na, kana wandi faa kumandi, i dammaa ye musoo ɲiniŋ. Bora, kay Boraski, Mohamed, i faŋ ko daji ka fuɲandi de, Boraski. Boraski, n ka tooɲaa le. Niŋ i maŋ lafi moolu ye i diŋ kuluu, i dammaa ye a baa ɲiniŋ, i ye a baa kulli, niŋ a ye diŋ soto, moo kana maa bee je. Haa. Hey, diŋo mu moo fula le taa ti, bari a be miŋ nafaa la, moo moo loŋ. Moo maa loŋ, wallahi, wallahi. Bii président miŋ be bankoo kaŋ bii, muna fo a ye a la family dammaa be wo le mara kaŋ bii. Hani. Duniyaa niŋ bankoo bee le mandeŋ a la. Yoo, bii i maŋ a je, a sonta topotooroo ɲaa alifaalu la ɲoo moo ma bii Faafuta, niŋ a maŋ soŋ i ma bii, a be daameŋ bii a te tara wo to. Wallahi. So fo Lamini, barakoo niŋ harijee firiŋo maŋ ke kiliŋ ti. Fo n si soŋ kuluwo la. Niŋ n sonta kuluwo la, ŋa saabu ɲimmaa soto wo kono. Haa. I ye a loŋ, Lamin, n be kuma kiliŋ ne fo la Mandinka kaŋo to, niŋ i ye a je dindiŋolu ka bula i wuluulaalu la. I ye a loŋ, Lamini, niŋ i maŋ i diŋ kuluu, i ka a ye baa tubaabu walla n baabaa tubaabu, a ka i fo doroŋ la tiyoo peesa paasuwaaroo. Aduŋ niŋ i ye i diŋ muu tuloo la, a be i foloo le nondi la. Fo do tooɲaa ti. I ye i diŋ muu tuloo la, a be i foloo le nondi la. A be i foloo le nondi la. Fo do tooɲaa ti. Diŋ ka bala firiŋ fo niŋ i ye a maŋ kuluu, i si a loŋ ɲiŋ Ala loŋ mansoo ti miŋ buka duŋ ɲoo to. Baawo Ala faŋo niŋ i ye a je a ye diŋ taa a ye a dii moo bee la, a si a noo le a ye moo juruma duniyaa kono, moo te moo wuluu la, a ko hani. Fo n si ali ke ɲoo ye sababoolu ti, ŋa ali sundi ɲoo la. Ali ye ɲoo karandi, ali ye ɲoo nafaa, ali ye ɲoo yiriwandi. Wo le naa Ala ko a be kontiboo ke la maralilaa bee marafeŋo la. Diŋo i ɲanta le i ye a kulli, i ye a sunna, i ye a topotoo, i ye a futundi. I ɲanta a londi la Ala la faŋ, janniŋ i ye futa ɲiŋ bee to. Ala bora. Bari Lamini bii moo, i ka Mandinka keebaa je walla i ye siidoo fanaŋ na keebaa je bii. Niŋ i diŋo ye duniyaa feŋo bee soto, i te fee, i te haaɲi la tooɲaa fo la a ye, ɲiŋ kamma niŋ i ye tooɲaa fo a te, i te balundi la. I ye diŋo miŋ baamaa ɲiniŋ, ite le ye a wuluu, ka naa fo ɲoo niŋ tiloo la, Lamini. Wo be muŋ feŋ ne soto la miŋ be a kiŋ na i te tooɲaa fo la a ye, kaatu i diŋo faŋo dammaŋ dammaŋ mu ite taa le ti, wo i la wo diŋo mu ite faŋo la naafuloo ti, wo le tambita naafuloo la, i te loo la i ye tooɲaa fo a ye baŋ? Wallahi. Ala bora, i ye kuma kiliŋ ne fo, kabiriŋ i naata i la kumoo dati dulaa. I ye kuma kiliŋ fo jee, wo n lafita jee ŋa muru jee koto domandiŋ. I ko, kumoo la diyaa, i ye kumoo la kummaa le fo jee, komi, haa, kumoo ɲiŋ, diyaamoo. Yoo, diyaamoo. Ala bora, n ka miŋ fanaŋ moyi jaloolu la, i ka a fo ko kee tuma, bee tuma loŋ baŋ, aniŋ ɲaadi, kee tuma, bee tuma, aniŋ ɲaadi, foo tuma. Mbeŋ tuma, kee tuma, fee tuma. Yoo, aniŋ be pare ŋa a moyi fanaŋ, i ka a fo ko kumoo fanaŋ, kumoo fo waatoo le be a la, niŋ i ye a fo a waatoo la, a si nafaa. Bari niŋ a waatoo fanaŋ maŋ se, niŋ i ye a fo a ka tiɲaa le. Kumoo fanaŋ tiɲaa ɲaa. I si domandiŋ fo fanaŋ. Lamin. Lamini, diyaamoo koleyaata, diyaamoo diyaata. Diyaamoo, i ye a ɲininkaa, i ko a ye baa diyaamu, baabaa diyaamu, a ko i ye naamu, i ko a ye muŋ ne ye i dadaa, a ko i ye m fota ɲaamiŋ, wo le ye n dadaa, i ko a ye muŋ ne ye i tiɲaa, a ko i ye m fota ɲaamiŋ. Kumoo laa ɲaa niŋ a fo ɲaa niŋ a ke ɲaa niŋ a niŋ a wulita miŋ kamma, a niŋ a fota miŋ kamma. Ɲiŋ ka a tinna le kumoo ye dadaa, ɲiŋ ka a tinna kumoo ye tiɲaa. Lamini, kumoo kuma niŋ a fo dulaa loŋ. N be ŋa misaali fula le fo le, Peak Milk kekewo la, a beteyaata fo a maŋ beteyaa? A beteyaata. A ka moolu nafaa, fo a buka moolu nafaa? Ka moolu nafaa. Niŋ i ye bii i la motoo miŋ be i bulu Angleterre bii, niŋ i ye Peak Milk kartoŋo taa, i ye a bondi naŋ Holland, i ye a soo, i ye a yelema i la motoo tankoo kono, aniŋ esansoo ɲaamita, gaasuweeloo, a bi taa le fo a te taa? A te taa. Peak Milk a diyaata bari motoo to de. Diyaamoo fanaŋ minee ye wo fannaa. Lamini, diyaamoo doo bi jee a niŋ a fo waatoo loŋ. I ɲanta kumoo fo la moo ye waatoo miŋ na puru a ye a nafaa, niŋ i maŋ a fo a ye wo waatoo, Lamini, nafaa te a la. Fo wo tooɲaa. Tooɲaa loŋ. Yoo, bari kumoo fanaŋ i maŋ ɲaŋ na a fo la moo ye waatoo miŋ na, i taata i ye a fo a ye wo waatoo, nafaa te a la. A be ko doroŋ bii i baa diŋo maŋ kendeyaa, walla a be suuraariŋ deemaaroo la, a baa 12. Ite ɲanta ka moo maakoyi a baa 12, i moo maakoyi fo a taata, fo a faata, i ko i ka duniyaa kuwo bee le ke. Lamini, nafaa le be wo to? Nafaa te a la, wallahi. Diyaamoo fanaŋ be wo ɲaa. Janniŋ moo be bula la fitinoo kono, a be i ye a loŋ ko ɲiŋ ne naa a be a bula kaŋ ɲiŋ ne kono, niŋ n maŋ diyaamu a ye saayiŋ nte niŋ a bulata fitinoo kono, kuu si ke noo a la jee le. I ye loo fo a ye bula kataa kono, kataa ye a miniŋ ko kabaa nomboo walla ko yirifaa nomboo, yirifaa sootewo. A ye taa faɲamaa siiboo jidikaariŋ, a naa a wuleeriŋ baa kono tinsam. A wuleeriŋ baa kono de. Ite ko i ka naa tooɲaa fo le, nafaa le be wo? Nafaa te a la, nafaa te a la. Nafaa te a la. Ite ɲanta diyaamu la, moo naata i la suwo kono. A naata i ye a puru yaamaroo ɲanta ka diyaamu, a yeloo faataata, ite ko i kana wo sayiŋ kaŋ moolu ye, wo kooma wo taariŋ, nafaa le be wo la. Aduŋ Lamin, moo doolu bi jee to, wolu maŋ tooɲaa fo noo. Doolu bi jee, niŋ wolu ɲaa be musoolu le, ɲaa be kafoo le, i ka tooɲaa fo moo ye. Lamin, i niŋ moo miŋ kaaɲanta kuŋo la, niŋ i be tooɲaa fo la a ye, i buka a jalayi, i ka kumoo ɲiiɲandi a ye le. I ka a fo a ye, hadamadiŋo faŋ maŋ timma, nte faŋ meŋ faŋ fele, nte faŋ fanaŋ ka ɲiŋ ke le, bari wuluŋ faŋ, kaari fulaana ɲolu niŋ kaari fulaana ɲolu ye n kumandi kafoo kono, bari hadamadiŋo maŋ timma de. Tooɲaa, i ye miŋ fo saayiŋ moolu la kuwo to, i ye miŋ fo i jikoo loŋ, bari a koleyaata le, next time niŋ i be a fenke la doroŋ, i ye a fo teŋ, i ye a fo ɲiŋ siloo daama puru i kana i faŋ je. I ye a fo hani m bee ka ɲiŋ ke le. Niŋ i lafita moo jalayi la, i ye kuu jawoo ke, hani i faŋo maŋ a ke, i ka a fo le nte faŋ ka a ke le, i ye i faŋ foloo jalayi. Bari moo miŋ maŋ a loŋ i sembeta a ɲaa, kafoo be siyaariŋ. Moo bee le ka malu. Wallahi, wallahi. Hani ɲiŋ feeyaalaalu minnu be siloo kaŋ, i ka malu le. Muŋ ne i ka a fo moolu ye ŋa taa buŋolu kono? Wo le mu, moo bee le ka malu. Baraka Alhaji Bada, n si loo domandiŋ jaŋ, n si n na fansolu, n si a fo ali la fansolu, n si i bee tentu foloo ŋa i jayi, niŋ a telefonoo si jayiroo niŋ tentoo foloo ali la fansolu ma, kaatu moolu le mu ali ti miŋ ye a loŋ ko ali ye fansolu soto baake le. Niŋ ŋa fansolu tentu ŋa i jayi, n si break taa domandiŋ doroŋ. Ŋa muru naŋ koteke, ŋa kuu fannaa doolu jiibee, ŋa n na kacaa ke de, ŋa Mandiŋ Bantaba, you know, ŋa wura. I ye a loŋ, Lamin. Mandinka kaŋo loŋ. I ko niŋ ɲaama fayilaalu ye ɲaamoo fayi suntu kuŋo to, tubaaɲi sepulaalu ye falanka jamaa sepu tubaaɲi dandaŋ kono, i si ɲaama fayilaalu fanaŋ tentu. Yoo, niŋ i ye a je suntu kuŋ jamboo ka jambandi. A ka jambandi ɲiŋ ne kaŋ puru miŋ be fii la a si baraka. Silaŋ niŋ ite mu karankosilaa ti, i ye karankosoo loŋ Mandinka kaŋo to? Karankosoo. Hani m maŋ wo fo i ye. Niŋ ŋa tumoo kuntiŋ ŋa niŋ n na karanta baŋ, niŋ tubaaɲoolu seputa teŋ. Walla tiya fewo kono, niŋ ŋa tiya sinke m baariŋ musoolu niŋ baaɲoolu ka daabandiŋo ke, ka taa tiya korotoolu le, ka taa senelaalu nooma feefeeroo la, Mandinkoolu ka a fo le karankosoo. Senelaalu nooma, niŋ ite ye feefeeroo ke, niŋ senelaalu kaaɲanta sotoo le, muŋ ne ite kunkutiyolu tentu la baŋ? Wallahi. Niŋ ŋa a tara Lamin Konaate ɲiŋ a la dimbaalu ye domoroo ke, niŋ konkoo. Ali la too, n fanaŋ siita la ŋa a domo, nte niŋ ali kaaɲanta kono faa la, n ɲanta too, miŋ ye too tu jee, n ɲanta too tuulaalu le tentu la. Yoo, kaccaalaalu niŋ fansoolu fanaŋ be wo ɲaa le. I see. I ye a bee baŋ de. N ka i ye a bee baŋ, waraŋ i la fansoolu, bari niŋ i ye ɲiŋ moyi, i be jusula baake la, anduŋ i fanaŋ bii, i be a fo la, alhamdulillahi, you know, i maŋ ɲina i la. I ye a loŋ, Lamin, kaccaalaa buka le ko, fansoo niŋ kaccaalaa buka le bo dulaa. Hadamadiŋ warata ɲaa wo ɲaa, i bota daameŋ, i buka wara jee ti. Allahu akbar. Lamin, bo dulaa dinkata de. Kaatu i cosaanoo bota daameŋ, ite bota moobaalu minnu bala. I bota, kaatu Lamin, moo bee loŋ moobaa ti, i wuluulaalu bee mu moobaa ti. Wo le naŋ ko Mandinkoolu le, niŋ i ye basoo fenee ko moobaa diŋ le ali tambi, moo wo moo maŋ tambi, ite le ye i wuluulaa dooyaa. Kaatu mbuyi, faa maŋ fisa faa ti. Dindiŋ dimbaa be dindiŋ fula faa booraa to. Dindiŋ wo dindiŋ ka a fo le, n foloo le be n baabaa la dimbaa faa la booraa to. Haa, hani mu wolii le naata bii, i wuluulaa be looriŋ bii. I se bii woluulaa le mu i la woliyoo ti. Kaatu wo le ye i wuluu, hani a ka yooloo le boŋ. So, n si n na fansoolu bee, inshallah, ali la fansoolu bee tentu ŋa i jayi. Mohamed fanaŋ be jee, Somba fanaŋ daa be a ŋaɲaa la, n si muru Mohamed fanaŋ kaŋ. Tooɲaa loŋ doroŋ, Lamin, n be fansoolu tentu la, n be i jayi la. Kaatu itelu le ye a muta n fee. Haa, fo itelu le ye ntelu kanu, fo ntelu le ye itelu kanu, bari a bee mu kanoo le ti. Wallahi. Haa. Jaloo ye wo le fo denkililaa to. Suruwaa kaŋo to, a ye a fo suruwaa kaŋo to, bari ŋa a yelemandi Mandinka kaŋo to. A ko fo alitelu le lafita nte la baŋ, fo nte le lafita alitelu la baŋ, bari a bee mu kanoo le ti. Haa, nte ye a yelemandi wo le. M baabaa ko n ye booraa niŋ i be finti la, i ye i buloo wulindi, ko moolu ye n faata ali la, n daata ali la kuu to, i ye ɲiŋ bulu doo wulindi, moolu fanaŋ faata i la wo ɲaa la, i daata i la kuu to. Inshallah. Yoo, bituŋ ŋa kuuloo to ŋa break taa foloo. N be baadiŋolu, n be ali bee tentu la, n be ali bee jayi la, ali niŋ Mandiŋ Bantaba le be kacaa kaŋ jaŋ. N naata wuraramaŋ la. Naata Mandiŋ Bantaba ali la wuraara, ali baadiŋ Lamin Konaté, nte le ka ɲiŋ programme futandi ali ye jaŋ. Mandiŋ Bantaba, bii de Mandiŋ, you know, nka bii be diyaa la le, Mandiŋ be de Mandiŋ, m be kuma jamaa le fo la yitandi la ɲoo la jaŋ. A nafaa warariŋ baake, a londoo warariŋ baake, n si duwaa ŋa i tentu, pour fanaŋ fo Ala si ɲiŋ makaamoo miŋ be i bulu, aniŋ ɲiŋ makaam alifaayaa miŋ be i bulu, kaatu ɲiŋ mu alifaa le ti bii. Dindiŋolu le mu i ti bari alifaa dokoloo be i bulu, fo Ala si wo mee i bulu, fo Ala si i la sondomoo yiriwaa, fo Ala si i hakkiloo yiriwaa. M be break taa la jaŋ, m be muru la naŋ koteke, aniŋ ali baadiŋ Lamin Konaté. Maa, baraka baake. M be muru la waati jumaa? Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambinoolu, m be ali bee kontoŋ na, n na ali baadimmaa loŋ Lamin Konaté, nte le muruta naŋ koteke, ka ɲiŋ kacaa continuendi ali ye. N na ali la Mandiŋ Bantaba moolu le be jaŋ, Alhaji Mohammed aniŋ Alhaji Bora Sissoho, wolu le be ɲiŋ fee jaŋ. Alhaji Bora, Mohammed, niŋ a baraka baake, i la kumakaŋo beteyaata, n si Mohammed fanaŋ fo domandiŋ n na microphone o la. Mohammed, Alhaji Muhammadu. N niŋ a be ɲoo kaŋ bari a taata buloo mutariŋ domandiŋ, ŋa a moyi a taata konotoolu to, Mandinka kaŋo to, niŋ i ye a moyi konotoo to doroŋ, wo loŋ kooma. Hani kabi n si continuer n na diyaamoo la, bari ŋa break taa le, saayiŋ n muruta naŋ koteke. N si moolu tentu ŋa i jayi koteke, bari ŋa muru, ŋa taa continuer koteke, ŋa n na kacaalu naati naŋ. Alhaji Bora, saayiŋ duŋ, i be muŋ ne fo la silaŋ? Lamin. M be meŋ fo la, m be moolu yaamari la meŋ na, i si i lamoyi n na kumoo la baake. Lamin, hakilituwo kummaayaata duniyaa baake. Lamin, i be kuu wo kuu to duniyaa, i si taa niŋ hakiloo la. Hari kunuŋ, meŋ tambita, doolu ye a doo loŋ a to, n faŋ ye doo loŋ a to, m maŋ a bee loŋ jee. I be bii kono, i ye bii loŋ, bari sooma meŋ be naa i maŋ a loŋ. Duniyaa mu wo le ti, tili saba loŋ, kunuŋ tambita. I be bii kono, sooma miŋ ka naa i maŋ a loŋ. Lamin, niŋ Mandinkoolu ko i Mandinka kaŋo to, i ye hakiloo tu, niŋ i be moolu kono, kuma baa loŋ. Lamin, ŋa moolu le je nuŋ to, minnu buka baluwo soto a ɲaama bii ka a domo i ka a boŋ. Minnu buka a soto nuŋ a ɲaama bii ka a domo le i ka a boŋ. Minnu ka a soto a ɲaama kunuŋ, bii wolu niŋ pootoo le be yaayi la, i buka a soto. Walakinna niŋ i tambita moo la, duniyaa mu seleŋ selendaŋ ne ti, niŋ i tambita moo la doroŋ a loŋ ko i tambita a la, bari a si ke a be soto la le. Aduŋ Mandinkoolu ko duniyaa baluwo mu musu kebaariŋ dindiŋo le ti, Lamin, niŋ a maŋ baŋ moo, kana a fo mama le sindiŋo diyaata i mama ti. Doo mama ti. Haa, kantuŋ bii niŋ i ko kuntu musu kebaalu bee, musu kebaariŋ diŋ linkaranta wo musu kebaariŋ diŋ le doŋo commencé, tantaŋ ko si. M mamoolu, m be m mamoolu le mu. Haa, niŋ doŋo maŋ baŋ kuntu musu kebaalu, kana a fo itelu le karanta wa musu kebaalu noo. Kantuŋ m maŋ a loŋ foloo fo doolu siŋolu be kati la. Wo kumoo dinkata baake le. Because Lamin, duniyaa mu hakilituwo le ti. Kantuŋ i be ɲiŋ dulaa miŋ to bii, i ye a loŋ ne. I ye doolu kunuŋ maa je le, i ye doolu bii maa je le. Bari siniŋ maa, i maŋ a loŋ i be ke la ɲaamiŋ. Hakilimaa la koo je. M be moolu dandari la a la bii. Duniyaa baluwo kono bii, kuu baa bee labaŋ kundiŋ fo Ala la mansabaayaa, aduŋ kuu kiliŋ buka tu fo Ala la mansabaayaa. I ye moo doo je, i maŋ a muta feŋ ti, siniŋ a si ke woliyoo ti. Niŋ i maŋ moo maakoyi, Lamin, kana a kajati. Mandinkoolu ko niŋ tabiroo maŋ ke koobaa kono, buwoo maŋ ɲaŋ na ke la jee. Tooɲaa loŋ fo tooɲaa ti? Wo mu tooɲaa le ti. Yoo, bii moo doo bi jee, i ye a je i jututa a la, i maŋ a muta feŋ ti. Siniŋ a si ke i be labaŋ na ate le buloo kono. Haa, Mandinkoolu ko buuɲaa sinsiŋ faa le fisaa dooyaa tamboo to faa ti. Niŋ i maŋ moo kuliyaa, kana a dooyaa. Niŋ i maŋ moo ɲiiɲaa, kana a dooyaa. Niŋ i maŋ moo buuɲaa, kana a horomantayaa. Niŋ i maŋ moo kuliyaa, kana a feeyandi. Haa. I ye mondiŋo je daa wo daa, i ye moobaa je daa wo daa, a foloota mondiŋyaa le la. N si a fo ɲoo ye ko kareera baa buka faju juuna. Bari bii tiloo i si moo je a jutu moo la bii, a buka a muta feŋ ti. Hani a saasaata, moolu buka loo a kunna ɲiŋ kamma hakke fuwaareyaa. Hani a diyaamuta a ye kuma kendoo fo, moolu buka a daŋ. Muhammed ka animal faa miŋ fo, miŋ ŋa a safee, moolu ye a muta a maŋ kendeyaa, biriŋ a faata loŋ moolu ye a loŋ ko lonnaa le mu ɲiŋ ti. N tooɲaa fo wuliyaa? Wallahi tooɲaa la. Ite tooɲaa fo. Miŋ ye a safee, i maŋ a muta feŋ ti. I ko a maŋ kendeyaa. Bari biriŋ a faata loŋ i ye a loŋ. Wo ye muŋ ne fee, wo le na niŋ ali la moo kendoolu be ali bulu, ali ye ali la moo kendoolu muta, ali ye Ala tentu i ma, ali ye i buuɲaa fanaŋ, ali ye i support. Ali ye aniŋ londoo miŋ be bulu, ali ye a acknowledge, ali ye a appreciate. Because niŋ wolu, yoo, Lamini, Mandiŋ Afiriki moo finduu, a koleyaata m maŋ na moo baa loŋ fo niŋ i faata luŋo meŋ na. Wo duŋ, n si naa ŋiriŋiri ŋa kuwolu ke, wolu duŋ mu furee hadaaɲoolu ti. Lamini, Ala ka joŋ, a ka kuu laa joŋ kaŋ ne ka moolu juubee, ka moolu kotoboo, ka moolu juubee, moolu be ke la ɲaamiŋ. Moo doo bi jee bii i maŋ a muta feŋ ti, sini i be i kuŋo jimi la a ma le. Wallahi. Wo le na keebori moo miŋ ma a maŋ kendeyaa, keebori moo miŋ na a maŋ kendeyaa, a maŋ koyi sooma, niŋ a kendeyaata sooma, i ka suulaa a la le, a tara a koleyaata i bulu. Wallahi. Kana i bori moo ma because of, kaatuŋ ko alihaaloo de. Kana i bori moo ma ka a fo ko a be keeɲaa miŋ to. Fentaŋyaa le lookuta a ma, baluwo le koleyaata a ma, niŋ i maŋ a maakoyi tu jee. Kaatu ŋa moolu je le nuŋ minnu ka i so, bii fanaŋ ka wolu le so. Moo doo bi jee bii, sintaa la a be siiriŋ basoo la ka muruntu i ma, i ka moo doo je a be looriŋ pantalon baa la. Ɲiŋ miŋ be siiriŋ sintaa la, kutoo miŋ ti a mu miŋ ti Ala ye a ɲiŋ kurutu jantiyo maŋ ke wo ti a niŋ a siŋ fuloo. Bari niŋ i maŋ hakkiloo soto, i maŋ ɲiŋ bee loŋ. Lamini, hakkilimaa la kuu ye dii de. Bari i ɲaa be hakkiloo fanaŋ na tunkaŋ feŋo le mu, daafeŋ ne mu. Niŋ Ala miŋ maakoyaata a ka koleyaa baake le. Lamini, niŋ hakkiloo ka waafi, dookuwo le mu a ti sani. Hakkiloo buka waafi. I nene ye a moyi le hakkili bitikoo hayina ɲaŋ ne. I ka a moyi le bari ɲiŋ bitikitii kaari la hakkiloo dooyaata. Bari i ye a moyi niŋ hakkiloo ka waafi, bitikitiyoo faŋo te a ɲaa niŋ jakkoo bo la. Hani. N si moolu dandari la hakkiloo fanaŋ na kuwo. I ka miŋ fanaŋ fo ko, i ka ɲiŋ kumoolu miŋ fo ko miŋ na ɲiŋ moo baalu, n ka miŋ, moolu ka loo ke, i ka kumoo bee, no, kumoo siifaa bee fo i ma. Ŋa naa je ko, komi, no, waati niŋ waati wolu ka naa ke kuulu ti miŋ ye a loŋ ko, wolu tooɲaa ka tara ko kono. Mandinkoolu, Laaloo Keebaa ka miŋ fo, i ko forokendoo soŋota miŋ ti, niŋ joŋolu ye a laa i kaŋ, Ala si a bo i kaŋ. Laibora, woto kunna na moolu miŋ ye a loŋ ko, i be n fee, i be looriŋ kuwolu la, hakkili tuubaa le be ɲaŋ na wolu moolu la kuwolu to. Ite mu ne? I ye a loŋ, Lamin. Mandinkoolu ko kana moolu je i be boroo la, i maŋ a loŋ moolu ka miŋ bori, i fanaŋ ye saŋo, i ye bula borilaalu nooma, i ye boroo ke. A banta. A banta. Lamini, niŋ ŋa ali bee tara siiriŋ London bankoo kaŋ, ŋa i niŋ i la dimbaa tara siiriŋ buŋ kono, teeroolu niŋ kafuɲoolu, n ko i ye Lamini Konaate, i buloo laa ŋa duwaa i ye, i barata i faŋ ye amiina. Niŋ n ko i ko ali maŋ nii faa la duŋ? Niŋ n ko i ye Lamini loo ŋa duwaa i ye, janniŋ i be a fo la amiina, i si loo le fo ŋa duwaa kumaasee. Bari niŋ n ko ayi Ala mine, ali mee faa le, a ye ko amiina, niŋ wo amiinoo taata muta duŋ? Janniŋ i be kumoo bula la moo ma, i be kuma fo la moo ma, i si kumoo kesoo soto, aniŋ i ye a kesoo soto, i ɲanta a loŋ na i be miŋ fo la. I ye kuwo doo je a keta, ite maŋ a loŋ muŋ na noo keta, ite moo loŋ. Ite sanjaani waawu ye a jooboo maa, salaŋo be sitiriŋ dampaŋ la. Saaɲoo feŋo moo ta daa wo daa, i be looriŋ yiribaa kaŋ, i be a kajaŋ kajaŋ ne jee, i be a buruntu la, i bi taa i fayi. Kuma n fo, kana n fo, kuu ke, kana n ke, n bota a kalama, n maŋ bo a kalama, i be buntaŋ ne fayi ko tabuloo. I be tambambaalu le fayi. Ndongoolu ko a be sawti bawti la fayi. I ka a miira binoo le loo i la. I ka a miira jaburta le. I ka a miira i te i faŋ bulu. Aduŋ i maŋ tara i faŋ bulu. Moolu moo siifaa ko. Hey, moo baa nenoo maŋ beteyaa. Ala ye moo miŋ warandi ka moo baalu neŋ a maŋ beteyaa. Hani n na diina ɲaatonkoolu moolu ka ke neŋ. Ala ko a la lonnaalu mu annabiyamoolu joosayoo le ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ali ŋa fata moo baa kajafoo niŋ moo baa tenkereŋ niŋ moo baa nenoo la. Haa, a maŋ koyi. Moo morondi ye a ke jikoo ti doroŋ i niŋ Ala ti. Kumoo koleyaata. Haa, kumoo koleyaata baake Lamini, kumoo koleyaata baake. Aduŋ kumakaŋ mu feŋ ne ti a buka toli. I ka kumoo fo moo la, a ko i yamfata, niŋ a ye i tu doroŋ hakkiloo ka bula a kaŋ. Kumoo ka a ke na moolu ka, moo kijoo ka bo moo la, ali ka kunu. Kumakaŋ koleyaata. Kumakaŋ koleyaata baake le de. Kumakaŋ. Kidi kesoo loŋ, niŋ a ko daameŋ dindim. Nte a buka malanko noo. Kumoo duŋ maŋ balandaŋ soto. Ne wo nene maŋ a moyi de, mooroolu taata mooyaa, i ka a maakoyi kuma balandaŋ. I tooɲaa la, Alaa Mohamed. Kumoo la balandaŋ mu hadamadiŋ faŋ ti, janniŋ i ye a fo i ye a miira. Baawo janniŋ diyaamoo ka fo, a ka miira le. Fo ite maŋ a loŋ kidoo la kumoo ka a tara kesoo ye dookuwo ke, i maŋ wo loŋ. Hani, ŋa wo loŋ de. Moo. Kumakaŋo fanaŋ be wo ɲaa le. I ye a miira daameŋ, wo ka a tara le a futata. Haa. Akbar. Haa, n ka kumoo le fo i ye teŋ. Alaa Muhammad fanaŋ fele, n si a dii i la butuŋ. Muhammad. Lamin ye break le taa, butuŋ a ko i fanaŋ si saroo dii, a felente. Non, non, a maŋ ke saroo ti. Komi ŋa kumoo le fo, ŋa kumoo le fo, ŋa kumoo fo. Yoo, n maŋ a loŋ wo ɲaa, yoo, a maŋ ke saroo ti, hekka. Non, non, a maŋ ke saroo ti. Ŋa break. Yoo. Haa. Haa. Haa de. N ka wo le fo i ye kumoo la kuwo to. Lamin, duniyaa mu hakkilituu le ti. Hani ali la ɲiŋ dulaa miŋ ali bi jee, hakkilituu baa. Wallahi, wallahi, wallahi. Jee koleyaata. Yoo, ali baadimaalu Lamin Konaté, ntelu le mu, ntelu le naata ali jaŋ Mandiŋ Bantaba, m be diyaamu la kaŋ, m be wularaŋ kacaa futandi ka ali ma. Alhaji Mohamed, telefonoo kuntuta ŋa a miira, bari butuŋ a muruta naŋ koteke. Alhaji Mohamed, niŋ booraa be diyaamu kaŋ ne, butuŋ kacaa be diyaariŋ baake le. So, kacaa duŋ, you know, niŋ a be diyaamu, jamaa jamaa i ko kuu diimaa, a be diyaariŋ daamiŋ, a ka lafi baŋ na wo le to. Janniŋ kacaa be baŋ na, ite fanaŋ ye muŋ ne soto, n si kuwolu, n si daamiŋ jiibee, janniŋ kacaa be kuntu la. Wo le mu tooɲaa ti. Duniyaa hakkilituwo loŋ. Kaatu n na kumakaŋ labaŋo ɲiŋ, aniŋ yaamari muluŋo le bi taa. Muŋ ne mu n na yaamaroo ti, moo kana i faŋo siyaa i mu meŋ ti. Anduŋ niŋ n maŋ hakkiloo tu, n na aadoo m be labaŋ na a karaŋ na moolu le bulu, n niŋ mennu maŋ ke nasiyoŋ kiliŋ ti. Je firiŋ ɲe baŋ. Muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ fo, aniŋ muŋ ne ye a tinna n ɲanta ɲiŋ firiŋ na fanaŋ, m be wo fanaŋ fo la le. Amerikanoolu la ɲiŋ Peace Corps, ɲiŋ ne ka kaŋo moyi ntelu faŋolu wuluudiŋolu ti saayiŋ. I ka naa jaŋ ne aadoo karaŋ, doŋ karaŋ, Mandinkayaa karaŋ, doolu ka Suruwaayaa karaŋ, doolu ka Joolaayaa karaŋ. I be tantaŋolu niŋ kooraalu niŋ feŋo bee karaŋ na. Niŋ a meeta Lamin, i be tubaaboo je la, a ye sukuuloo yele Angleterre, a ka Mandinka diŋolu karandi Mandinka aadoo la, niŋ a baayita i ye wuloo bula, i ye a too laa naŋ, nte Alhaji Mohamed le ye a fo. Hani a maŋ tara baluwo to, kereŋo si a fo n ye dinkoo. Muŋ ne ye a tinna tubaaboolu bii, tubaaboo, ŋa tubaaboo je online, a ka a fo ko, "My Mandinka book is out." Tubaaboo le ye ɲiŋ fo, a ko ate Mandinka bukoo meŋ safee is now out, is on sales. Yes, n ko ŋa a je online, Facebook. A ko the proceeds from the selling will be sent back to the Soso village from Jarra. I don't know, I forgot the village. Allahu Akbar. Haa, tubaaboo ye a start saayiŋ, tubaaboo ye a start ka ntelu la Mandinka bukoolu taa ka a waafi ntelu ma. Allahu Akbar. Wo maŋ ke tiɲaaroo ti? Haa? Baa maŋ luntaŋo kiŋ baŋ, anduŋ wuloo le be kindiri bundaa. Wo maŋ ke tooɲaa ti baŋ? Haa, tooɲaa loŋ. Woto silaŋ ntelu duŋ fo m maŋ ɲaŋ ka soto baŋ? Tooɲaa loŋ. Fo m maŋ ɲaŋ ka hakkiloo tu. N ko, Mandinkoolu, nte maŋ a fo ɲiŋ, nte maŋ, kaatu moo doo lafita Alhaji Bora niŋ Alhaji Mohamed la, i maŋ ke Mandinka diŋo faŋ. Moo doolu ye ntelu so taransoo la, i maŋ ke Mandinka diŋo ti. Woto m maŋ taa fo la ko ali Mandinkayaa faasaa. Bari ali ŋa aadoolu faasaa baŋ? Ali ŋa aadoolu faasaa. Because niŋ ntelu la ɲiŋ Gambia jaŋ, aadoolu bee, they are interconnected. M maŋ a loŋ fo i ka understand. N ka a moyi, n ka a moyi. Kaŋolu la semboo warata ɲoo ti, bituŋ wo n si jee tu jee to. Haa, wo kay, wo Ala faŋo ne ye wo ke. Haa, wo Ala faŋo ne ye wo ke, wo kuwo doo bi jee i ka a maa le, bari i buka taa baake jee. Kaatuŋ doolu ka i lamoyi niŋ jusoolu la, i hakkiloolu la, bari moo doolu ka i lamoyi niŋ kamfaalu la. Jusoolu. N nene ye a fo kumoo kono, n ko, n na kuma labaŋo, tubaabu kaŋo ŋa a karaŋ wo le to, bari n be a firiŋ na Mandinka kaŋo le to, janniŋ n be saroo dii la. N ko hadamadiŋo niŋ i lafita i ye timma. Kamfaa, haasidiyaa, aniŋ faŋ waroo. Wallahi. Tubaaboolu ko pride, grudge and anger. I be ɲiŋ ne bo la i la kuwo kono, i naa ke noo moo ti. Allahu akbar. Bari niŋ ɲinnu be ite la kuwo kono, Lamin, i karanta ɲaa wo ɲaa, niŋ i ka tariyaa kamfaa la doroŋ, i la londoo maŋ i nafaa. Wallahi. Lamin, i karanta ɲaa wo ɲaa, Mandinkoolu ko niŋ i mu kutuŋ kannoo ti doroŋ, i maŋ ke feŋ ti. Wallahi. Kutuŋ kannoo niŋ i ye a saba, i ye a bo ɲoo to, wo le mu ka kuutu i kaŋo na. I ko kutuŋ kannoo. Niŋ i ye i faŋo wara, tubaaboolu ka a fo meŋ pride, too much of pride, a ka a tinna le you lose everything. Wo kamma la ŋa i tentu, ŋa i jayi. Ite meŋ fanaŋ ka ɲiŋ ke, i la siita siinoo baliyaalu tu jee, Alamaa Ala ye i joo. Aminallahi. Nte n buka lafi ŋa i jayi faŋo ɲaa la, bari i buka lafi jayiroo la. Bari Mandiŋ Bantaba bii, nte de, ite le mu nte la dokoo ti. Bayiri n finkintoo ɲaamaa dokoo le ti. Bii niŋ ntelu mu finkintoo ti, bii ite mu ntelu la dokoo le ti. Woto Lamin, n na baadiyaa, Ala kana fintoŋ duŋ jee. Aminallahi. I fanaŋ sawoo meŋ ti, Alamaa Ala ye a ke tubaabu duu keesoo siimaa, banjaata kendeyaa niŋ harijee firiŋo la. I niŋ i la musoo niŋ i dimbaayaalu bee. Aminallahi, aminallahi. A baraka baake, next week n be tooleeyaa le kacaa la, i si a janjandi ka. Tooleeyaa, no problem. Ala boora dinna saroo ke. A boora fanaŋ fele, a fanaŋ si 5 minutes je a ma saroo ti. Inshallah. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Ala boora. Silaŋ maŋ naata. Naamu, naamu. N na wulaaramaŋ diyaata baake le. Bii ŋa londoo soto fanaŋ. Aniŋ ɲoo kay wulaaramaŋ a diyaata m bee le, ka a miira subutiyoo bo wuloo kuŋ kaŋ. Haa. Haa de. So, janniŋ waatoo banta, n si sara kodi. Haa, n si saroo dii. Yoo, bituŋ i ye a loŋ n niŋ Muhammed bee bituŋ, n si a fo doroŋ ŋa a fo ɲoo ɲaa la le daanaka, hakkiloo la kuwo. Lamini, n nene niŋ i fanaŋ diyaamuta le nuŋ ŋa a fo i ye. Hadamadiŋo be duniyaa daa wo daa, i mu miŋ ti kana a filindi i faŋ ma. Tubaaboolu ka miŋ fo legacy. Nasaaraalu le ye a fo. Ŋa a maŋ niŋ i be a firiŋ na Mandinka kaŋo to, wo le mu keetaa feŋ niŋ tuu feŋ, aniŋ tara feŋ. Haa. Niŋ i ye a moyi daa wo daa tuu feŋ, keetaa feŋo le mu, tara feŋo le mu. Doolu le ye a tu jaŋ, doolu naata wolu fanaŋ ye a ke ye a tu jaŋ. Ite miŋ fanaŋ ye a tara minnu ye a tu jaŋ, i ye a taa wolu bulu. I ka a fo le ko legacy. Duniyaa, pour duniyaa naata wo le ɲaama. Fo to tooɲaa. I ye a je duniyaa, kaccaa le mu. Aduŋ kaccaa kumoo ka kuyisi laa le, ŋa a miira kuyifoo loŋ. Kuyifoo, haa, ŋa kuyifoo loŋ. Yoo, ŋa a miira i ka miŋ ke nursery bed, from nursery bed to permanent bed, agricultural science. A bi jee le. I ye a loŋ Mandinka kundaa fanaŋ niŋ n be kuwolu ke la n ka a kuyifoo laa le. Yoo, i ka kuwo kuyifoo laa le, i ye naa, i ye a kuwo jiibee, i ye naa, i ye a yiriwandi, i ye a kidimandi, i ye a barakandi, i ye a soobeyandi, a ye nafaa ti. Diŋo fanaŋ be wo ɲaa le. Kuluuroo fanaŋ ka kuyifoo laa le. Kuluuroo ka kuyifoo laa le, dindiŋo ye. Jali Ŋaaraa ye a fo le, a ko denkillaa janniŋ i ka a laa, i ka kumoo kuyifoo laa le. Baawo kumoo niŋ a fota daameŋ a ka tiɲaa, a si tiɲaaroo ke, a si dadaaroo ke. Aduŋ i ɲaa be a la Lamini kuma kendoo bii niŋ i ye a fo bii, a la coocoo faŋ a buka wara baake. Bari kuma tiɲaariŋ fo doroŋ. Ali la ɲiŋ internet jamaanoo. Wallahi, ite le tooɲaa fo. Haa, kuma kendoo bii, a buka janjaŋ baake faŋ. Wallahi. Kuma kendoo bii wo ka ke maaɲoo fuusoo le ti. Baawo maaɲoo fuusoo, fiilimbatoolu le ko maloota. Wo buka finti. Fiilimbatoolu le ko sunkaŋo, wallahi. Mandinkoolu buka mistake de. Niŋ i ye a je i ka ɲiŋ fiilimbatoolu niŋ ɲiŋ kuu bee, i ye a hani nuŋ to niŋ i naata musu ɲiniŋ la. Maaɲoo jiibee, i ka sunkutundiŋolu jurumu a bala. Fo i ye a miira maaɲoo diŋolu bee mu wolu. Ɲiŋ kamaneŋ niŋ malu kuu keta a bulu doroŋ, wolu si a ke saati, i si a fo, hee, alla lankunuŋ, ŋa maaɲoo buuɲaa kaŋo miŋ domo, wo le mu ɲiŋ ti, i ye ɲiŋ sutura. Mandinkoolu buka kuu bete, wo le ko maaɲoo fuusoo. Bari Lamin bii, hadamadiŋo bii, la ŋa i be kuwo bii, a be lankenemayaa la doroŋ, comment be siyaa la social media. Haa, a la kiiti ka ɲiŋ ne, doolu be a ke la jee yes and like. Comment be safee la, wo loŋ kumakaŋ. Ali la lafoo la, ali ye muŋ ne je ɲiŋ to, ali la jeeroo niŋ ali la lafi kuwolu, muŋ ne mu i la miiroo ti, muŋ ne mu ɲiŋ ti, soosaaroo be siyaariŋ. Haa, a dii doo doroŋ. Kuwolu minnu maŋ ke sila ti, saayiŋ moolu ka wolu le ke ɲiŋ internetolu to bee. Wo la na ɲiŋ internetolu niŋ ntelu la aadoolu maŋ taa. Aduŋ m be moolu dandaŋ na la. Muhammed nene ye a fo n ye ko n ye n kuluuta suwolu le kono. I ye n karandi diinoolu le la, n na alifaalu la siloolu, ali ŋa a taa. Lamin, a maŋ ke niŋ i maŋ tubaaboolu la kuwo ke, i maŋ kuniŋ. Hani ɲiŋ demokarasi miŋ be a fo la demokarasi, doolu ka a ye niŋ Mandinka keebaalu ko dembokarasi. Lamin, a ye tiɲaaroo ke fannaa doo la. Kaatu demokarasi, sometimes, i maŋ lafi meŋ na, i ka a je le, i lafita meŋ na fanaŋ i ye a je. Demokarasi na. Haa, aduŋ fanaŋ i lafita meŋ na i be a soto la, bari i maŋ lafi meŋ fanaŋ na i be a soto la le. Haa, wo mu tooɲaa le ti, haa. Haa. Wallahi, i lafita meŋ na i si a soto, bari i maŋ lafi meŋ na i be a soto. Haa. Ɲiŋ dembokarasi le ye wo noo. Baawo m be Mandinka kaŋo de, n te a fo la demokarasi, m be a fo la dembokarasi. Demokarasi. Haa. Ala bora, Alla diyaamoolu kallankee baake la, Alla. M be moolu dandari la la. M be moolu dandari la la. Moolu si i hakkiloo tu diyaamu koleŋo to, moolu si i hakkiloo tu kumakaŋ jawoolu to, moolu si i hakkiloo tu kajafiroo niŋ tenkereŋ niŋ ɲoo jaka jaka niŋ ɲoo kiji kaja niŋ ɲoo kaja kajoo la. Haa. M be kumoo loo la jaŋ, baawo Mandinkoolu ko bee loŋo dii kumoo bee fo maŋ diyaa, fo doo sutiyaata daaloo buka fo. Haa, baraka baake. Lamini, m buka lafi ka i jayi i faŋ ɲaa la, aduŋ m buka moo falikulu tentu. Bari Mandiŋ Bantaba bii, niŋ diŋ ne mu miŋ ɲanta bampu la, bampuraŋo be ite le bulu, i ko maŋ bataa bampuroo la. Woto i ka a bampu koosuloo miŋ na, Alamaa Ala ye barkoo ki jee, a ye a diidi jee. Ka sandi kese jindi jee. Haa. Haa. Alamaa ɲiŋ siyaa la, Alamaa ɲiŋ yiriwaa la. I ye aadoo faasaa, Alamaa Ala ye i faasaa, Ala kana i malundi jawoolu kono, Alamaa jawoolu siyaa la, bari Alamaa jawoolu kori i la, i sawoo kana loo i ma. Ala ko a nene maŋ kiilaa malundi. Woto moo wo moo ye jaaniroo ke kiilaa horomoo kaŋ, Ala si barakoo ki jee. Woto Rasuulu horomoo kaŋ, Lamini, Ala me mara la ko kandi ye niŋ ɲoo la aniŋ ntelu bee. Bituŋ baadiŋ, a baraka baa. M bee le ŋa wo moyi ɲoo la, Mandiŋ Bantaba loŋ bituŋ, ali niŋ ali la kacaa la kendoolu le bi jaŋ, Alhaji Mohammed aniŋ Alhaji Bora. Mandiŋ Bantaba kacaa la baalu, wolu le be diyaamu, wolu le bota diyaamu la saayiŋ teŋ. Baadiŋolu, alhamdulillahi, di minnu fo jaŋ, m bee si domandiŋ soto noo jee le, bayiri kuwo loŋ meŋ ɲoo karandoo loŋ. Tuma doo, n ali fanaŋ le kuma wo kuma soto, any comment soto, any jafiroo soto, feŋ wo feŋ niŋ ali lafita ɲiŋ kacaa miŋ naata naŋ jaŋ, ali si moo bondi a kalama. Ŋa a fo le, niŋ feŋ feŋ tiɲaata jee, n si m be boloo saayi la, m be ali bee daani la, m be ali bee hakke daani la. Wo mu tooɲaa ti. Diyaamoo maŋ diyaa, niŋ duŋ fanaŋ ŋa kuma fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a si ke ali bee nafaa ti, siko m bee nafaa ti. Ala le wo meŋ taa beŋo dii moolu la, aduŋ m be Ala Taalaa tentu la, m be a jayi la wo la. Bari Mandiŋ Bantaba fanaŋ, nte ɲiŋ kundiŋ ɲiŋ, alhamdulillah, ŋa Ala tentu i to baake le. Nte fanaŋ m be kafu la fansoolu bee ma pour ŋa i maakoyi. Ŋa i maakoyi fannaa jamaalu to, n na hakkiloolu la baŋ, n na naafuloolu to baŋ, kuu jawoo, kuu wo kuu niŋ i si Mandiŋ Bantaba, Mandiŋ Bantaba nkoolu maakoyi noo pour, you know, you succeed in what they are doing. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la, m be wo daaniroo ke la alitolu bulu. Ɲiŋ daaniroo bota ntolu bulu de. Mandiŋ Bantaba be i la kuwolu ke kaŋ ne, anduŋ i be a ke kaŋ ne fanaŋ. Bari bituŋ nte ŋa a je ɲiŋ fita kaŋ ɲaamiŋ, maakoyiroo need le, i suulata maakoyiroo la, moo wo moo si maakoyiroo ke noo le. Kori ali niŋ nte ŋa ɲoo moyi, wo ali faŋolu niŋ si ɲoo moyi. Kuu wo kuu niŋ a naata jee, m be a je la ko ɲiŋ fanaŋ, you know, i ye a soto, anduŋ moolu le mu i ye a loŋ ko i be sawariŋ baake le ka aadoo bambandi, anduŋ fanaŋ ka n na Gambia fanaŋ bankoo ka a ke ɲaaboo bankoo ti. You know, alhamdulillahi rabbil alamin, moolu le mu i ye a loŋ ko i ye talentoo soto baake le. Ali ŋa a muta i fee, ali ŋa i support, ali ŋa i celebrate. Ali baadimmaa Lamin Konate, nte le ŋa ɲiŋ programme futandi ali ma jaŋ. Niŋ Ala kiita la, ɲaato kemeŋ, ɲaato fanaŋ m be muru la naŋ koteke, ŋa kuu doolu fanaŋ jiibee, ŋa naa kacaa Mandiŋ Bantaba, ŋa i wurara. Wo ŋa taa sooma, ŋa taa i sooma, ŋa taa i sooma. Wo keta waati wo waati ti, ŋa a loŋ ne ko a be ke la kacaa diimaa baa le ti, a be ke la kacaa kummaa baa le ti. Ali baadimmaa Lamin Konate, Ala baraka baake, butuwo. Ala baraka, Ala baraka, Ala baraka. A baraka baake, a baraka. Yaa, Ala baraka, Ala baraka baake, Ala baraka. Muɲoo le be teema, ite kana tooɲindiri ke. Muɲoo le be teema, ite kana tooɲindiri ke. Anduŋ a loŋ ne, muɲoo maŋ diyaa, jusoo la kandi waatoo, a ɲamoo mu kuu koleŋ baa ti. Bankee daalu ye meŋ banke, niŋ i taata Wali Kunda, Wali Kunda, wali mu saba le ti. Jeleŋ waliyolu foloo ti, Ala ye a kerekere, a ye a dii meŋ na, wo leŋ waliyolu foloo ti. Jeleŋ waliyolu fulanjaŋo ti, meŋ ye a batoo ke, Ala naata a dii a la, wo leŋ waliyolu fulanjaŋ. Jeleŋ waliyolu sabanjaŋ, i ye moo meŋ tooɲi, a ye a loŋ, a naata muɲa a kaŋ, ate le waliyolu sabanjaŋ. Niŋ i mu muɲalaa ti duniyaa, i ye waliyo sabanjaŋ noo de. Waliyo sabanjaŋ. Meŋ mu muɲalaa ti duniyaa, i ye waliyo sabanjaŋ noo de. Waliyo sabanjaŋ. Suleiman Sawane, hey, hayna Denmark. Muɲalaa le mu a ti. A funtita moolu deemaa le kamma, Ala bija ye moolu deemaa, Suleiman. Binta Fama, Sire Fama, Aji Fama. Ali ŋa muɲalaa jamaa jamaa le je, Lamini Komma, Minneapolis. Siise. Janko Siise Duma, Dombele Duma mu. Ali taali yaafa, Baɲanke maayi. Ali danta biniya polisinkoolu. Landibawo, a fana be Minneapolis. Muɲala luwoyi, muɲala luwoyi, ɲula fele. Niŋ i mu muɲala ti duniya, i woliyolu saba ɲanto. Woliyolu saba ɲa. Meŋ mu muɲala ti duniya, i woliyolu saba ɲanto.